Caş künüme kelgensiñiz. Bek, bek aru boldı, mutlu boldım. Bugün sizme qısa da bolsa tatarların durumını, vaziyetini biraz qonuşmaq isteymen. Şair degen mezarımda da bolsa tatar qayday dep sorarman. Qayday dep sorarman tatar mezarımda da bolsam. Alamazsam yahşı cevap, ah dep cılarman. Bugün, bugün dünyanıñ her cerinde tatar bar. Qayda ketsem, tatar köremen. Amma tatarların bir öz devletleri yoq. Coq bolğan ve tatarlar dünyanıñ her yaqasına dağılğan aşı işinde memleket qıdırıp turalar. Bu bek acıdır. Bir ara kelip, birlik, dostluq, arqadaşlıq, qardaşlıq qurmamız kerek. Bu bolmadan biz iç bir zaman, iç bir yerde yurt edinemiz. Bugün eski Qırım'ın kişke bir parçası ancaq Dobrucada yaşay. Evet, bugün adetlerimen, tilimen, müziğiyle hepsine eski Qırım'ın kişke bir parçası ancaq ve ancaq Dobrucada yaşay. Bunı bilmeniz kerek. Ne Qırımda, ne Türkiyede eski Qırımdan bu şey qalmağan. Ancaq Dobrucada 40-50 biñ kişiniñ bugün ayaqta tuttuqları eski Qırım bar. Bunı yaşatmaq kerek, bunı canlandırmaq kerek. Yoqsa her yaqta kene öksüz qalır tatar, acı çeker tatar. Amma tili her yerde qonuşıla, her yerde añlaşıla. Sizge bir hatıratımı añlatayım. Köp cıl bola Nukusta Qaraqalpaq Otonom Cumhuriyetiniñ merkezinde, özeginde tapılğan edim. Bir kongrede tapılğan edim. Kongre başladı, bir masa quruldı, on söz aytacaq kişilerni masağa oturttılar. On qadar kişi bardı. Birinci qonuşmacı Özbek akademisiniñ başı edi. Qaraqalpaq Özbekistana daildir, bilgenizday. Akademi başı rusça qonuştı. Ondan soñra Qalpaq Otonom Cumhuriyetiniñ genel sekreteri qonuştı. O da rusça qonuştı. Sıra mağa keldi, qatıyım. İnglizce qonuşsam bolmaycaq. Türkçe qonuşsam, her kes pek añlamaycaq. Sonra dedim, Qardeşlerim, men sizge ortaq tilden qonuşacam. Ortaq til tatarca, menim Dobrucada öğrendiğim, qonuştığım tatarca dedi. Qonuştım, tebliğatımı, kommunikaryumnı berdim. Soñunda her kes ayağa qalqtı, bravo, bravo dep alqışladı ve dediler, bu kişi Amerikadan keldi, bizge öz tilimizle hitap etti, biz ise rusça qonuşamız. Yoq, biz de tebliğatımızı öz tilimizde bereceğiz ve her kes kelgen cerin tiliyle, türkçeyle tebliğat berdi. Yani, tatarların ülkesi yoq, faqat tili, varlığı er tarafta yaşay ve inşallah bundan soñra da yaşaycaqtır. Tuvğanlarımsıñız. Sizi candan süyemen. Hepinizi qucaqlar, inşallah, kelecek cılda lafta değil, özüm beraber bir arada bolur, añlatır, dertleşirim. Sav boluñız! Sav boluñız! Hepinizi candan selâmlar, qucaqlarman. Öz qardeşiñiz, ben Kemal Karpat.